Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi Sanmdi le 15 Out. Nou konmans avek bann gran tit. In en lazournen plito spirityel La Digue ozordi pour lafet 15 Out, kot pret ki'n selebre lanmes in demann bann krwayan pour priy pour lezot. Parti LDS i aprouv nominasyon tou le 26 kandida ki pou reprezant sa parti dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Kandida parti United Seychelles pour eleksyon prezidansyel i lans en laplikasyon telefonn pour enterakte avek bann zenn dan kad kanpanny eleksyon. Nou pas lo bann detay. In en lazournen plito spirityel La Digue ozordi pour lafet 15 Out. Sa lannen i napa bann aktivite animasyon parey bann lannen oparavan. Sa i akoz restriksyon ki annan pour rezon pandemi COVID-19. In annan trwa lanmes pour rezon ki dimoun ti bezwen gard distans. E pandan lanmes bomaten, Per Mathiot in demann bann krwayan pour priy pour lezot dimoun osi. En dimoun ki pa'n mank lanmes 15 Out, amwen i pa'n dan pei, i Benjamin Socrate. Pour en Digwaz, son lanmes in toultan pas avan bann aktivite lanmizman. In prefere vin lanmes 3 er, kot in annan dimoun menm pare pour lanmes 9 er e midi. Si mon maye, mon fer sir ki mon vini. Lanmer move, lanmer kalm, mon fer sir ki mon vin lafet, akoz mon pa oule dimoun rakont mwan sa ki'n pase. Amwen mon malad oubyen mon krwar mon'n deza aletranze, mon pa'n kapab, me mon fer sir kot mon ete, mon atenn lanmes pour 15 Out, e mon pou fer li otan ki mon ankor kapab. Parey Dokter Julien ti dir, nou dan nouvo normal, e lafet 15 Out osi pa'n en leksepsyon, in vreman trankil. E menm yer kot mon ti pe reste, mon dir, be zot, ni zwazo mon pa tann sante. Me selman mon krwar dimoun bezwen aksepte larealite. Madanm Socrate i pa zis al lanmes, in osi en santez lakoral pour plizyer lannen. Sancta, Sancta, Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix. Lezot krwayan osi i dakor avek Madanm Socrate ki sa laspe spirityel i enportan. Well, i en tradisyon ki en bon pe letan, mon 15 Out, mon fer sir mon, menm si mon pa en gran kretyen, me mon vin lanmes La Digue preski tou le 15 Out. Sa lannen mon war i annan en pti pe sanzman, i mwens dimoun. Me selman si ou annan lafwa, ou pa bezwen ganny en group dimoun, se ou, ou vini ou priye kan i neseser, kan ou lanbeli i donn ou. Mon krwar si ou krwar dan Lavyerz, bann dimoun, bann krwayan katolik, menm si napa lafet, me si ou krwar dan Lavyerz, mon krwar bann dimoun in vini pour vin devoue pour Lavyerz, pour vin priye. I pa neseserman zis pour lafet, me nou bezwen osi nou kote spirityel, kot nou bezwen priye, pa zis pour nou, priye pour lezot, priye pour Sesel osi. Bann dimoun zot lafwa i ankor ase for, nou war zot, zot in byen turn up ozordi, zot in kontinyen priye parey abitid 15 Out, kanmenm nou annan sa social distance. Ou sa dernyen zour ki nou ladan, selman nou pa kapab dir dernyen zour, toulezour, yer zour, i koumsa, i zoli. Pandan lanmes 9 er bomaten, Per Mathiot in sezi sa lokazyon pour pas mesaz ki dimoun i priy pour lezot osi. Marie i montre nou osi remersye Senyer pour sa ki Senyer i donn mwan, i donn sakenn de nou. Dir li mersi. Pa bliye dir li mersi. Se sa, rann li gras. E Marie pa priy osi zis pour li, Marie i priy osi pour tou lezot dimoun. Nou osi, ler nou priye, fodre pa nou priy zis pour mwan, otreman i vin en lapriyer egois, mon mazin zis mwan. Me ler mon priye, sa ki mon pe demann Bondye, parey Sent Terez Lanfan Zezi dir, sa ki mwan mon bezwen, demann Bondye osi sa menm keksoz pour mon bann frer, pour mon bann ser. E dayer, se sa ki Zezi i montre nou dan Notre Père. I pa dir nou, mon papa, i nou papa. Pa mon dipen, notre pain, se pour nou tou. Mon bezwen dipen, lezot osi bezwen dipen. Pa zis mwan ki bezwen dipen lo later. Alor Marie i montre nou, ler nou priy pour nou, priy osi pour tou lezot dimoun. Komite Egzekitif e siporter Linyon Demokratik Seselwa in aprouv nominasyon tou le 26 kandida ki pou reprezant sa parti dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Sa ti dan en konvansyon ekstraordiner ki ti fer yer swar. Pandan sa konvansyon, dirizan LDS, Roger Mancienne, e kandida prezidansyel, Wavel Ramkalawan, ti met lanfaz lo linite ek respe pour lezot pandan sa peryod kanpanny eleksyon. Sa konvansyon ekstraordiner ki ti fer kot ICCS ti fer anba gidans lasante piblik, kot envite ti bezwen met mask e nef dimoun sorti dan sak distrik ti ganny envite pour asiste. E la sa 26 kandida ki pou reprezant Linyon Demokratik Seselwa, LDS, dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal ant le 22 a le 24 Oktob ti ganny prezante avek lasal. 13 ladan i bann ansyen manm sa sizyenm Lasanble Nasyonal ki pe reste, menm si serten in sanz distrik, parey Sandy Arissol ki ti manm elekte pour St Louis e prezan pe debout pour Bel Ombre, kot avan sete Nicolas Prea ki ti MNA. Bann ansyen manm sizyenm Lasanble Nasyonal ki pe debout ankor pour sa setyenm Lasanble pour LDS i Philippe Arissol, Anse Boileau, Clifford André, Anse aux Pins, Flory Larue, Anse Royale, François Adélaïde, Baie Lazare, Norbert Loizeau, Bel Air, Sandy Arissol, Bel Ombre, Regina Esparon, Glacis, Wavel Woodcock, Grand Anse Praslin, Bernard Georges, Les Mamelles, Gervais Henry, Mont Buxton, Jenny Letourdi, Roche Caiman, Terence Mondon, Takamaka, ek John Hoareau, Beau Vallon. I osi annan 13 nouvo kandida pour diferan distrik ki pa ti en manm sa sizyenm Lasanble Nasyonal pour LDS. Sa i Georges Romain, Anse Etoile, Kelly Samynadin, Au Cap, Doyace Poriss, Baie Ste Anne Praslin, Philippe Monthy, Cascade, Andy Labonte, English River, Lancy Micock pour Zil Pros, Michel Roucou, Mont Fleuri, Desheila Bastienne, Perseverance, Richard Labrosse, Plaisance, Rosie Bistoquet, Pointe Larue, Godefroy Hermitte, Port Glaud, Sathia Naidu, St Louis, e Msye Waven William ki pe debout pour Grand Anse Mahé, me lo platform lopozisyon sa fwa si, akoz avan in debout pour Grand Anse konman kandida parti United Seychelles. E semenn pase, dan dernyen sesyon Lasanble Nasyonal, i ti anonse ki i nepli en manm parti US. Mon'n swiv bann deba, mon'n swiv bann lentansyon vizavi devlopman e sanzman ki le de parti zot anvi fer. E i annan ki koze, me i annan ki anvi konmsi pe montre sa lentansyon pour dir anvi fer. E lo kote parti LDS, mon santi pour dir i annan en nouvo lenerzi pour anmenn sanzman dan pei. E mon a dir ki bann sanzman ki zot anvi anmennen, i bann sanzman ki mwan osi mon siporte e mon ti ava swete vwar, ensi ki plizyer Seselwa ozordi dan Sesel, vizavi lafason ki ladministrasyon gouvernman ozordi pe fer. E tou sa letan ou'n dan en parti ki annan diferan filozofi avek LDS, ki mannyer ou pou entegre ou dan sa enn parti? Mon pa vwar li difisil pour entegre, akoz parey mon dir ou, se ki lafason ki zot, zot anvi ki nou pei i avans devan, i osi enn sa keksoz ki mon anvi. Apre ki bann kandida ti'n ganny prezante avek lasal, komite egzekitif ensi ki bann siporter ti donn zot laprouvasyon pour sa bann kandida. Dirizan LDS, Roger Mancienne, ti remersye sa sizyenm Lasanble e osi konsey sa 26 kandida lo latas ki devan zot. Sa Lasanble in en check ek balans lo gouvernman. In fer son louvraz pour verifye travay ki gouvernman i fer, ki mannyer i fer li, me pli enportan, in fer sa dan en fason ki i enplik nou popilasyon Sesel. Nou la pour nou nonm bann kandida pour sa Lasanble ki pou pran larelev avek sa enn ki'n pase. E i annan en latas enportan devan zot. Zot bezwen mars dan en semen ki'n ganny etabli e ki nou'n rekonnet, e zot annan vreman en gran rol pour zwe dan sa ki vini demen dan nou pei. Kandida prezidansyel parti LDS, Wavel Ramkalawan, ek kandida vis prezidansyel LDS, Ahmed Afif, ti osi adres lasal. Fodre ki nou kontinyen travay. Fodre ki nou kontinyen senm mesaz pozitiv. Annan respe pour tou bann dirizan bann lezot parti. Pou annan deba prezidansyel, nou ava met nou bann pwen devan. Pou annan bann PPBs, nou ava koz lo kwa ki nou anvi fer pour nou pei e ki mannyer nou pou fer li. Nou ava prezant en progranm ki pozitiv pour nou transform nou pei. Annou, parey Angle i dir, pa take things for granted. I annan en ta travay pour fer, annou reste solid, annou travay for pour nou kontinyen sa travay e fini sa travay ki Father ek son lekip in konmanse plis ki 30 an pase. Vi ki pa bokou siporter ki ti kapab asiste sa rankont an vi bann konsey lasante piblik pandan sa pandemi, lezot siporter ti kapab swiv sa rankont ki ti dir anviron 2 erdtan an direk atraver medya sosyal. Pour bann zenn ki siport kandida prezidansyel pour United Seychelles e ki anvi partisip dan son kanpanny e enterakte avek li, aprezan kapab fer li atraver en laplikasyon telefonn. Sa laplikasyon ki apel Koste ti lanse par kandida prezidansyel pour United Seychelles, Msye Danny Faure, dan en aktivite ki ti fer yer kot lotel Eden Bleu. Sa aktivite ki'n fer kot Eden Bleu ti organize pour en group zenn ki pe al vote pour premye fwa. Osi prezan kot sa aktivite ti Vis Prezidan Vincent Meriton e kandida Vis Prezidan Maurice Lousteau-Lalanne e lezot envite. Koste i en laplikasyon ki dimoun, sirtou bann zenn, i kapab download e anrezistre lo la pour zot kapab ganny bann dernyen nouvel lo kanpanny prezidansyel, enterakte avek kanmarad e osi avek kandida prezidansyel li menm. Dan son diskour pour lans sa laplikasyon, Msye Faure ti dir ki an se moman Sesel pe vwar li dan milye en gro tanpet ki i bezwen traverse. I dir ki pli bon fason pour pei travers sa tanpet e reste vivan, se ki Seselwa i inifye konman en pep e met diferans politik de kote. Ozordi, plis ki zanmen, nou pa bezwen en kanpanny eleksyon parey nou'n abitye konnen. Mon oule evite ki sa eleksyon i anmenn plis divizyon olye ki ini nou pei. E si nou pa fer atansyon, se sa ki pou arive malerezman dan en letan kot plis ki zanmen sa pei bezwen linite. Si sa i arive, pou napa okenn ganyan dan sa eleksyon, akoz pli gro perdan se Sesel e son zanfan. Alor, dan en moman kot tanpet pe tap nou, natir imen i demande ki nou koste e inifye. Akoz ansanm nou pli for. E tou Seselwa i bezwen ganny sove. Personn pa devret ganny abandonnen. E mwan, mon pou travay sanses pour sov lavenir Sesel. E Msye Faure ti dir avek bann zenn ki ti la ki se zot ki pou swazir dirizan ki zot krwar i meyer pour Sesel. Mwan, mon pe ofer zot en vizyon pour inifye nou pei dan sa moman pli fernwar. Mon pe ofer zot mon leksperyans dan gouvernans. Mon pe ofer zot sa sazes ki mon'n akimile, mon kalm e mon tanperaman. Pandan sa dernyen 4 an, zot kapab zize zot menm ki kalite prezidan mon'n ete. Tanto, mon pe enplor zot pour reziste divizyon, reziste lespri revanz e pour reziste konfrontasyon. E tanto, mon pe donn zot en zouti, Koste, en app ki pou ed nou ansanm propaz sa mesaz atraver Sesel. Osi pour adres bann zenn, ti kandida Vis Prezidan, Msye Maurice Loustau-Lalanne. Konman en dimoun ki'n travay bokou avek lazenes, mon apresye vizyon Prezidan pour lans en app pour son kanpanny politik. Prezidan Faure i en dimoun ki'n touzour regard delavan, ki touzour rod fason tir en pozitiv dan en sitiasyon difisil. E mwan, mon pa sirprann ki Prezidan in lans son app tanto, akoz Prezidan Faure in toultan reste konekte avek lepep Seselwa. Prezidan Faure in touzour reste konekte avek kwa ki pe arive Sesel, kwa ki enportan a sa moman. E ozordi, sa se sov lekonomi nou pei. Prezidan Faure, ser lazenes, in touzour reste konekte avek zot. I pa'n zanmen oubliy zot e in rod en fason pour li reste angaze avek zot. Alor mon dir zot, koste pour Sesel. Sekreter Zeneral United Seychelles, Msye Andy Jean-Louis, i dir ki vi ki nou pe viv dan en lemonn teknolozi modern, nou bezwen toultan rod fason pli efikas pour kominik avek dimoun, sirtou pandan en moman eleksyon. E Prezidan Faure ti dir son tim kanpanny ki en bon pe letan pase, ki ti a voudre ki en app i ganny devlope pour li sirtou anmenn son mesaz avek lazenes. Akoz lazenes, parey Prezidan dir, pa vin meeting, pa bokou zenn ki pe anrezistre, bann first time voters. E Prezidan i anvi nou, nou al anver zenn, nou pa esper zenn vin kot nou epi konplent zenn pa partisipe. Me nou fer zefor koz ek zenn lo en platform ki zenn i deza lo la. Zot in lans sa app la avek bann zenn, parey ou'n dir, eski zis bann zenn ki kapab anrezistre lo la ouswa? Sa app, tou dimoun i kapab anrezistre. I annan de fason, ou kapab vini konman en guest user, ou kapab lir bann features, ganny akse bann nouvel ki pe pase. Me si ou anvi vin partisip plis, par egzanp dan bann polls, la ou kapab vin, ou anrezistre konman en manm. E i vreman senp, ou zis donn ou non, ou nimero telefonn, nimero kart idantite, akoz sa i bann basic security features ki ou bezwen donnen. Tou dimoun ki annan en telefonn, parey nou dir smartphone, i kapab ale. Nou ankouraz zot al lo sa app. Akoz ou pou konekte, ou pou ganny sans partaz mesaz ki annan akse avek. Savedir ou pe dir mwan, kanmenm dimoun ki napa laz vote osi kapab konekte pour ganny bann keksoz ki pe pase, or i zis pour bann dimoun ki... I posib, i posib. Si sa dimoun i annan en kart idantite, i annan en nimero telefonn, so i pou kapab antre lo sa app. Me par kont, lo sa app ou napa okenn nanryen ki pou dir ki manrmay anba 18 an pa pou kapab. Ti annan en aksidan ta apremidi dan plato Anse Royale, sa loto ti al rann lapel dan brousay. En dimoun ki ti pe pase in filmen e anvoy SBC sa bann zimaz. Dapre temwen ki ti la, sa ti arive kan sa loto ti pe overtake en lot transpor. Toulede transpor ti pe al dan direksyon Bougainville. Touzour dapre bann temwen, ti annan de dimoun dan toulede transpor, i pa kler si in annan blese. Nou revwar bann gran tit avan kite. In en lazournen plito spirityel La Digue ozordi pour lafet 15 Out, kot pret ki'n selebre lanmes in demann bann krwayan pour priye pour lezot. Parti LDS i aprouv nominasyon tou le 26 kandida ki pou reprezant sa parti dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Kandida parti United Seychelles pour eleksyon prezidansyel i lans en laplikasyon telefonn pour enterakte avek bann zenn dan kad kanpanny eleksyon. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.